Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik barengan sama gue Taufik Nubu. Dan hari ini gue bakal ngomongin satu buah keyboard terbaik yang pernah gue cobain. Dan ini adalah mechanical keyboard, wireless dan juga wired, yaitu Keychron K2. Kalau lo termasuk orang yang seneng main IG, terus ngeliat setup atau mungkin ngeliat foto-foto keyboard gitu ya, most likely lo akan terpapar iklannya si Keychron K2 ini. Dan emang Keychron K2 ini setiap nongol iklannya selalu ngena di gue. Emang karena secara layoutnya dia pleasing, bentuknya juga pas ukurannya. Dan kalau lo bisa ngeliat ini jumlah keycapsnya itu, terutama buat lo yang pakai MacBook, ya keyboardnya layoutnya sama, jadi menyenangkan dan juga no-brainer kalau lo langsung kepincut sama si Keychron K2 ini. Makanya pas gue tahu si Keychron K2 ini masuk secara resmi ke Indonesia lewat PT MNtindo, gue langsung nyari gimana caranya gue harus bisa megang keyboard yang satu ini dan bermain-main langsung sama keyboardnya. Anyway, lo nggak salah dengar, mereka masuk secara resmi dan si PT MNtindo itu nggak cuman perkara ngejual aja, mereka juga bisa ngebantuin untuk servis, bahkan one-on-one replacement dengan syarat dan ketentuan berlaku. Link untuk PT MNtindo sendiri bakal gue taruh di kolom deskripsi, silahkan lihat-lihat atau mungkin jajan, dan linknya sendiri adalah link affiliate. Jadi kalau lo beli lewat link itu, gue bakal dapat kick off sedikit komisi. Anyway, yuk kita langsung bahas keyboardnya. Keychron K2 yang gue pegang ini sendiri menggunakan blue switch dengan frame plastik dan sudah version 2, yang berarti dia sudah menggunakan Bluetooth 5.1 dan juga sudah memiliki incline up to 9 derajat, dan tombol caps locknya sendiri sudah punya dedicated backlight, jadi lo nggak akan mikir-mikir ini kira-kira cap locksnya sudah aktif atau belum. Penggunaan getaran blue switch yang gue pakai di Keychron K2 ini berarti memberikan rasa clicky kalau misalkan lo ngetik menggunakan si Keychron K2. Tentu kalau lo pengen menggunakan si Keychron K2 ini, let's say misalkan di rumah atau mungkin di kantor, pastiin emang orang-orang rumah lo atau rekan-rekan kerja lo terbiasa dengan suara yang bisa dibilang ini lumayan berisik ya, kalau dipakai ngetik biasa pun. By the way, Keychron K2 yang gue punya ini adalah versi white backlit, jadi lampunya hanya berwarna putih, tapi tetap ada 15 skema lampu yang bisa lo mainin. Kalaupun lo nggak suka dengan yang warna putih seperti ini, lo bisa pilih backlit RGB dan lo bisa pilih warna sesuka lo. Di situ lo bisa main-mainin lampunya up to 15 plus untuk skema cahayanya. Pada dasarnya fitur Keychron K2 ini mirip dengan Keychron lainnya. Lo bisa connect up to 3 device terpisah, tidak sekaligus. Lo bisa menentukan apakah pengen dipakai di Windows mode atau mungkin lo pengen pakai untuk Mac OS. Nggak ketinggalan, lo juga bisa pilih modenya mau wired atau mau wireless. Untuk baterainya sendiri, si Keychron K2 ini support 4000 mAh baterai dan bertahan dengan lama, karena seingat gue megang dan gue unbox ini sudah sekitar 2-3 mingguan. Gue baru ngecharge 3 kali. Kalaupun emang baterainya habis, nggak ada salahnya lo bisa menggunakan mode wirednya sambil ngecharge si Keychron K2 ini. Apakah dengan harganya Keychron K2 ini bisa dibilang satu buah keyboard yang worth the money? Oke, gue tahu gue bukan orang yang paling ngerti mechanical keyboard, karena di luar sana banyak yang lebih suka nge-custom lagi, mulai dari switchnya, terus juga frame dalamnya, ditambahin sponge, apalah dan segala macamnya, belum di loop lagi kan si switchnya. Jadi emang dunianya liar banget. Tapi kalau lo tipikal orang yang pengen beli keyboard, works well, dan tidak pengen beradventure sejauh itu karena menurut lo satu buah keyboard mechanical saja sudah cukup, dan I really highly recommend Keychron K2. Kenapa? Karena yang pertama, secara look dia bagus, secara jumlah keycaps dia tepat, layoutnya ini mirip dengan layout laptop pada umumnya, dan yang terakhir secara fitur hitungannya dia memenuhi lah kebutuhan kita sehari-hari. Kalaupun ada satu aksesoris yang pengen lo tambahin ke Keychron K2, menurut gue itu adalah wrist rest atau palm rest.
wrist rest kali jatuhnya ya. Karena emang jarak antara keyboard dan juga meja, hitungannya walaupun sudah ada incline tapi tetap cukup tinggi. Kalaupun lo ngerasa gue nggak pengen ngeluarin uang lagi, gue akan terima apa adanya, ya nggak masalah. Karena sebenarnya masih enak-enak aja, tapi bisa dibikin lebih maksimal dengan si wrist rest yang tadi gue bilang. Anyway, I raise my case. Bisa dibilang si Keychron K2 is definitely salah satu mainan terbaik gue selama sesi WFH ini. Dan ya, kalaupun lo bertanya-tanya akhirnya which one is which untuk gue, apakah K2, K4, atau K6, I will make the video menyusul nantinya, jadi silakan klik subscribe dan juga nyalain notifikasinya. Kita ketemu di video berikutnya. Taufik Noba cabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Skadush.